Camilla, bella di qua, bella, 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 guarda, guarda tu sei bella, che occhi belli che c'hai, eh cosa te l'ha bella? Posso toccare? Vieni qua, bella, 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 ma quanto sei bella, ah c'ha un po' di congiuntività, come si chiama? Camilla, no è Sharpey, Camilla, sembra di velluto, bella, bella, c'ha calda, c'è calda, c'ha paura, è femmina, è femmina.